salsa aman yorko acai ma logi no buma hincarnani kebang ma imam wazagai pai abo haikeno lukong khongsa cerai khorokja acai pai minimum pakha thinan no tuyu buma kebang ma imam wana jengkha ar imam wayung kiri puru pepla sai pai Thinan torke bingung cuma acai pai bobo mabufano mani shanche kaishamai injakia dego nanja bingung cuma thalma kere buma bufa thinan no dera girjage mayani bishinde bu지는 않아요. 피한테난 부지는 않아요. 무마부하 고시는 않아요. 부하테난 노 라미야 파니 마루 피아 부지리 샤 오랑노 샤도 시드라고 다스와야 되는데 Thinan goshiwi ranawi nokni kutoli thani bai bobai kawi kutoli bobai chanama belai nukirina singsa bini khawo kirima wansokma lajima himani kisaphaga Binipa jotono ono nasingsa Bopal ramno sa party khaina Pia opal ni bisibo baitha unkha khoroksa drugs addicted chara Baithan pal ramno kaisa juda tongthok mungni kok tisai sa Pal ni bisibo baksa kheba kiri jagai gosia Pia baithan thinan lokhe jakle bot kok samu logi talagi thani baitha baithan thinan no drugs phalnai ni thani talagi thango baithan thinan ni rangbai no drugs pai chalai puyo bor benai kintum thum saklai bor drugs chawu busai birma hai matang chawu bai than khe belai man drugs ke baat chawu overdose ni aram lang ma chawu Thinan baithan no thaina belai no kirisa
Bawan sobai mania omohai unai ini botabuk saijung kelai thabo bini nogi kemo kara Thinang tabuk saijung no drugs paina thabo Bocana ni mucung jangma jola phaifurukhe tai tongoi manjakyanko bini khorok ni himjago sajago bini busat modok jago bini bukur ransai bhayo bini bohok sajakma bangai bhayo busakni sir korogoi bhayo bo sakno narakoi mania unfuru drugs chana musumjagai kobor baijaito Thinang afuruke drugs chaun na pai o drugs bono tongna chagano kare Thinang chogui bo thui maya musa khlai Thinang ni lama obohaye bo sejui buma bupha no sinse asa kansi bini yong manna bagai buma bupha Thinang no drugs na sa Higi kobor hai tongu karioi tongmanu Thinang bumani yakugo kelai pai Thinang bumano kholumui kabui na karsa bo bumani thani lama sang bo thanani muchung jago thainani muchung jagi buma belai kemo khana ge kebal mothe bai kamu busan khairong jagi bufabo maya bai methek nanai pia o drugs bono thui maya musa khai tongka pia buma chiri khogai karna no kale tai mu shana makreja Thinang ni bohok samani bangi bhai bini sirjok korosaboi mothor jagai hama mai Thinang tai soi man sudya jagai bumani khuriwon lama chogoi pai Jini sangsaro obohaike Salbrung no kebang macalai ofek sak maneo kelegui kubunoi bunga buhani iman no lama kosau sajo kini kebang manu cakatuka kenapa salu nukuni bari sopai jentai salu sen hakiman Nasiri tongla sinai Paidi Jentini sini semai darla sinai O Thinang ni chatino Thaya teike Maka sunai